Kardom, non adap abirta along pen neli Sami Puja Terangpi, non birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along kedo Waisong Stadium along Arkoi achiklo niphai 22 Bhomkuru arni second Inter MAC Prize Money Football Championship 2023 Rongkhang constituency lapen Amren constituency atum angbongsi pathu ponlo. Bangso pathu along aluhi sarpo aman pen kachetongdun EM akehai Rina Terangpi, Rongkhang Development Block VDC Chairman Khonsing Tokbi lapen Amren VDC Chairman atum chetongdun. Waisong Stadium along non second Inter MAC Prize Money Football Championship 2023 kebi pon Rongkhang constituency lapen Amren constituency atum kepathu henlo bon kelang mini pudet puta hinuni. Athe lapu Rongkhang constituency football team lapen Amren constituency football team atum kakhela ingtangsoi lapu pu pathu pon Rongkhang constituency atum 4 goal lapen Amren constituency atum 3 goal chepalong pon pen Rongkhang constituency atum 1 goal pen chepahai ponlo. Kejut apor Amren constituency kerem a-team atum aphan consolation anong-e 2020 akehai rong VDC Chairman Khonsing Tokbi ahin pen pajir pon pen lapen man of the match abang Bodon Singh Terang pensi chepalong ponlo. West Karbi Anglong pen Creation Timung report, News 18 Diphu. Amreng constituency বনাম ৰংখাং constituencyৰ মাজত। So I would like to request all the spectators, please rise up for the national anthem of India. Vindhya Himachal Yamuna Ganga Uchchal Jaladhi Taranga, Tava Shubha Name Jage, Tava Shubha Dayak Jaya He Bharat Bhagya Vidhata, Jaya He, Jaya He, Jaya He, Jaya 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 Jaya. Amreng constituency বনাম ৰংখাং constituencyৰ মাজত।